Tassa Grønlandimi VM ingerlanneqartussaavoq. Taava uku ingerlaqqittussat Tysklandimi naammassissapput finalerrajuit. Tassa ukua gruppeqatigilernikuugatta Sverige, Slovenia, Bahrainilu. Taakkunanilu marluk main roundimut, tassa ingerlaqqinnermut annguttussaapput, taava normu 3, normu 4-nngortullu President Cupimi taasarpaat ingerlaqqiffigissallugu, taava gruppi aappaaninngaanniit naapitaqassallutik tamarmik. Tassami upperalugu unammiartussavara aamma kisianni nalunngilarput uku weekendit tamangajaasa unammisartut taavalu immaqa mikinersaagatta angitigivajaarpoq taava taannartaa aamma soorunami unammillernartuussaaq kisianni sapinngisarput tamaat akiuutissaagut aamma arsartut toqqagassat tassa taama oqaluunikuugagut. Tassa ilisimavarput nunarput assammik arsarluni VM-imi peqataavoq kingullermi niimiusoraara, taava ukiorpaalussuanngoreerput. Massakkut taamatut peqataalernerput qanormita nunatsinni isumaqarpa? Tassa neriuppugut una uagut soorlu inuusuttuni massakkut aallutaqartussat Angutimmarillu uangalu aallartissutaassasoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu arsartussanik, angutini nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq suleqatigalugu ineriartortitsinissaq aallartiffiussasoq. Ukiorpassuit taamaattoqarnikuunngilaq. Taamaattumik ataavartumik ingerlalernissaa taanna taavalu amerlanerusumik siuarsaaffigeqataasinnaanerit uagut peqataaffiginiartussaassavarput. Taamaasilluta siunissami aamma amerlanerusunik nunanut allanut unammisartunut piukkunnartunik ineriartortitsinissaq taanna aallaavittut massakkuminngaanniit aallartinnitsinniit siunertarivaa taanna kattuffiup aamma aalajangernikuusaa. Tassa kingullermik VM-erpugut peqataavugut. Sungiusaasunngorpugut taakku qanoq, ukiut taakku U20, U21 taakku VM-eqqilerput. Kingullermik imaluunniit kingulliuvugut taakku nutaat taakku. Taannartaa uggornalaarpoq taama akitsutigimmat ukiut 14, 15-errajuit. Uggornalaarpoq kisianni, nå, aallartiffeqartariaqarpugut aamma arlaannik neriullutalu. Suli håndboldertartut anguniagaqarusullutik kajumissutissaqarnerulerlutillu pilerumaartut. Massakkumut piareersaatit qanormita ingerlappat? Tassa piareersaatit imaannikuupput, Mexicomiinnikuuvugut aamma anguniukkiarluta decembarimi. Tassanilu aamma decembarinngornerani aamma kateritsitsinikuulluta. Kisianni kingorna aatsaat kingusissorujussuakkut paasinikuuarput peqataassalluta. Taamaasilluta U20-t GM-ereernerata kingorna aalajangernikuuvugut kateritsissallugit Ruutumik taasartagaq. Taassumalu kingorna toqqaanissarput imaattortariaqarluta. Spiffissaq sivikinnikuuvoq kisianni kateritsidsinut sapaatip akunnerani sivisussuseqarpoq. Assigiinngitsut tamarmik eqqarsaatigut Angutimmarillu pulatinniarnikuuvugut qanoq assersueriuseqassuugut, qanoruna arsariuseqarniartugut, suunukua ineriartortitassaasut, taakkua samminikkorujussuuagut una sapaatip akunnera. Tassa soorunami sungiusaasut aperillattaarnikuuvugut siornali, aamma kisianni U20 GM-ermata malinnaanikuuvunga uanga. Taassumalu kingorna atorfinippugut sungiusaasutut, tassani allattoreernikuuvugut kikkut piukkunnaateqarnersut. Taava tassanngaanniit ingerlaqqiinnarnikuuvugut ilaartulaarlugillu. Taava aterpassuit allattornikuuvugut, ilaanngillat, ilaalu suli inuusunnapallaalaarlutik. Taava taannartaa pilerujussuuvugut, taamaallaat taakku qanoq piumatigineraat pissanganarpoq. Allattuugaqarnikuuvoq aamma malinnaavugut uku suli inuusunnerninngaanniit suli aamma aggertut. Piukkunnartunik Sakkaarpasilerpugut, pissanganarpoq taakku aamma suleqatigilernissaat siunissaq. Ja, uanga Miilimik ateqarpunga, Ilulissaninngaanneerpunga, 19-inillu ukioqarlunga. 2016-imiugunarpoq håndboldi aallartippara Nagdlunguami. Massakkut Nuummi GU-rpunga, idrætslinje, håndboldlinjerpunga, GSS-imilu klubbeqarlunga. Uanga Kusiaq Isaksenimik ateqarpunga, Sisimiormiunga. 2018-imi GM-iliussut aallartinnikuuvunga massakkullu Danmarkimi efterskolerlunga. Galten FX-imi arsartartuullunga. Qanoq VM-imut peqataanissarsi qanoq takorloorpisi? Soorunami piareersarpugut. Naak akornuseqqagaluarlugu piareersartaavunga. Uanga taava uteqqikkunga Danmarkimut immaqa piareersarneri trænerneri immaqa sakkortutilaarlugit. Tamakku sakkortunerusumillu immaqa arsariaaseq VM-imi unammisassagami sakkortunerujussuusussaagami. Ja, soorunami pissanganarpoq. Unammisassat aamma nalullutigit takunikuunatigillu piareersimaffiginissaat imannak oqaannarluni ajornarpoq. Soorunami piareersarfigissavagut tamaasa unamminerit ataasiakkaarlugit. Uanga inuttut nammineerlunga ulluinnarni sungiusarnertut isigisarpara unamminissaq. Soorunami inummiit inummut taanna allaasarpoq. Sungiusarialeraangama pisarnittut piniarsariinnartarpunga. Imminut taamani ilikkarnikuugama. Naluara allat qanoq ittarnersut. Soorunami unammineq apeqqutaalluni ilaannikkut allaanerulaartumik piareersartarpunga. Uanga immaqa iteraangama miilli unamminnissamut piareersalertarpunga. Taavalu immaqa nipilersuutit aalajangersimasut tusarnaalaarlugit. Tamakku kissasserluarniarsaaq. Anniaateeraqarani taava anniaateeqqat kissatsilluarlugit unamminermi ajoqutaassaanngitsut. Qanormi VM-ernissassinnut neriuuteqarpisi? Soorunami neriuuteqarnartorujuuvoq. Nammineq immaqa taanna qanoq misigissuseq. Inuttut ataasiakkaat nunarput sinnerlugu taamani sassarniarluni. Neriuuteqarnartorujuuvoq. Uanga taamatulli immaqa neriuuteqarpunga. Nuannersuussaammat pinngitsoorani aamma. Qanormi nunarput eqqarsaatigalugu qanoq siammasitigippat klubbit tassa massakkut soorlu maani? Qanoq siammasitsigineri soorlu malunnarpoq U20 soorlu GM-ermata. Soorlu Sisimiormiut aamma ilanngukkiartuaarput, maqaasilaarnikuuarput illoqarfiit allaninngaanniit aamma aallartitaqarnissaat. Taamaattumik neriuppugut suli amerliartussasut aamma sineriamminngaanniit peqataatitaqartartut inuusuttuni. Taamaalilluni aamma Angutimmarik U20-mi iligiinnik ima ilagisaqarnikuuvoq. Taamaattumik taakku aamma amerlisarnissaat eqqarsaatigalugu neriuppugut aamma sungiusaasut sineriammiittut suleqatigalugit qanoq iliortoqarsinnaaneranik aamma uagut peqataasinnaassalluta. Amerlarujussuannginnamik peqatigiiffiit inuusuttuni nukappiaqqani aallartitaqarnikut. Taamaasilluta suliassaqarpugut kattuffimminngaanniit kisianni aamma uagut ukuninnga inuusuttuni inuusuttuaqqanik tigummisallit aamma peqataaffigissavarput kattuffiup suliniutissaa. Angutimmarik uku massakkut nukappissat peqataasut qanoq misigivigit, qanoq ippat, piareersimarpasippat imaluunniit? Pissangarpasipput, sungiusarnerni sungiusarluartarput assut, taava unamminerni una malunnalaarpoq pissangarpasilaartut, immaqa taanna takutitsinissaq, angajullerni inersimasunut unammipput nukittunerusut, taanna piareersarniarsarivagut kisianni pissangarpasilaartut malunnarpoq. Kisianni imminut sungiusarnerni isigissagaanni assut nuanneqaaq isigalugu piumarrattut tamarmik. Taamaallaat taanna piumaneq unamminernut isertilerutsigu aamma nuannersorujussuanngussaaq. Pissanganarluinnarpoq qanoq ingerlassanersoq una VM-ip tungaanut. Tassa oqarpusi Mexicomiinnikuullusi. Tassanngaanniit ilikkakkat soorlu qanoq ingerlariaqqinnissinni ikkuppisigit massakkut? Tassami arlaannik ineriartortikkusuttaqartuaannarpugut sungiusaasut. Mexicomeereernitsinni aamma eqqartungaatsiarparput soorlu timikkut piareersimaneq, nukittorsarneq, eqqarsartaatsikkut piareersimaneq. Assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqarpugut, imaluunniit apuussivugut arsartunut suunukua ineriartortitassaasut. Taakkuunerujussuunikuupput kisianni aamma paasivarput soorlu ukua inuusunnerulaat aamma inuusuttuarartaqaratta, 16-inik soorlu ukiullit. Taamaattumik nalunngilereernissaat timikkut nukkassarneq qanoq pingaaruteqartigisoq, eqqarsartaatsikkut suunuku piareersimaffigisassat Mexicomiinnitsinni taakkua eqqartungaatsiarnikuuagut aamma malinnaaffiginikuuagut qanoq sungiusartigippat, timikkut nukkassarneq eqqarsaatigalugu taakkua aamma malinnaaffigilaartorujussuunikuuagut takuniarlugu sumi inissisimanersoq qanoq nalunngitsigineraat. Tamakkuupput soorlu ineriartortikkusutagut aamma. Soorunami aamma håndboldimi assammiarsarnermi paasisimasaqarneq annertusarnissaa aamma taanna eqqunniarsarisorujussuusarparput sungiusarnerni taavalu katerinnerni soorlu aamma uani. Kalaallit pikkoriffigisorujussuusarpaat ataasiakkaarnerup saassussineq. Kisianni una eqqunniarsarivarput holditut arsartut ataasiakkaat pikkoriffiit atorluarlugit ammaaniarnissaq. Taamaammat taakku isertinniarlugu aamma sungiukkiartorpaat soorunami aamma sivisulaassaaq. Taava uku U20 GM-erneranut malunnarpoq holdit tassami tamangajammik aamma iseriartuaartut håndboldi immaqa nutaanerumaaq taanna atorlugu arsariaaseq. Taanna neriuppunga aamma uku inuusuttut suli inuusunnerusut aamma isertikkiartuaalissagaat. Håndbold sukkatsikkiartornerani eqqarsartaatsikkut taanna qanoq aalajangiisinnaaneq aamma taanna pingaartorujussuanngoqqaami håndbold silarsuaani massakkut. Taamaammat taakku misilittakkagut takunnissinnaaneq arsarnermut aamma taakku paasinittariaqarput aamma taakku isertinniarpagut assut. Taakku unammillernalaarpoq kisianni aamma qularinngilarput iluatsikkumaartoq. Taava neriuinnassagut aamma sinerissamut angalaasinnaassalluta aamma tamakku eqqunnissaat siunertaralugu. Una sapaatip akunnera forsvari misilittagaatsiarparput, 6-0-iinnassagutta mikilaaratta unammisassatsinnut. Taava qanoq allamik aamma forsvarersinnaanerluta misilittagaatsiarparput. Taakku piffissarujussuaq atorparput, inuit ataasiakkaat misilittarlugit sumiuna ajunnginnerussasuta ataasiakkaat. Taakku pissanganarpoq inissilluariarpata. Unamminerni ajorpallaanngilaq ingammik unamminerup aappaani. Taakku kisianni suli suliarissavagut. Uanga Aqqalu Nuka Jakobsenimik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, Aasianninngaanneerpunga. 2016-imi håndbolderluartalerpunga iluamik Norsaq-Simi Aasianni. Taava massakkut Nuummi ilinniarninni GUX Idrætlinje ingerlappara. NÛK-mi håndboldertarpunga ulluinnarni. Saniatigut Idrætlinjemi fitnessertarlunga. Taava sunngikkaangama fitnessertarpunga. Malia Lynge Rosingimik ateqarpunga, 19-inik ukioqarpunga. 2013-imi håndboldimik aallartinnikuuvunga GSS-imi. Massakkut GSS-imi håndboldertartuullunga. Qanoq misigivisi VM-imut toqqagaariataassagussi piareersimavisi? Suu, kisianni suli timikkut nukkassarnerulaarusuppugut qasujallisarnerulluta suli formerput angunnginnatsigu. Taavalu immaqa Grækenlandi kiannerugami qasunarnerusussaalluni. Mexicomiilluta misigivarput ilaa. Mexicomiilluta misigivarput. Sakkortunerugami Kalaallit Nunaanni qaffasinni nunataa qulaaniinnerugami 2000 meter. Taavalu kiannermut. Kiallunilu. Sapinngisatsinnik unammisaqattaassavagut nalunnginnatsigit anginerusut taavalu nukittunerusut. Nukittunerusut. Amerlanerit aamma sukkaserujussuusussaat. Kisianni sapinngisatsinnik takutitsilluarniarsarissavagut. Soo, piginnaasaq tamaat takutinniarlutassaassaaq. Nunarpullu nittarsaalluarlugu. Suu. Unammilernermi qanoq piareersariaaseqarpit? Tassa uanga eqqissisimaartarpunga 2 tiimit sioqqullugulu nerisarlunga. Taava soorlu tusarnaarujoortarpunga nipilersuutinik, soorlu eqqissisimasunik, taava unammilernermi sakkortutsikkiartuaarlunga. Taava timikkut piareersarluarlunga. Uanga unammisussaatsilluta piareersarluartarpunga iterninni unamminissap tungaanut, soorlu eqqarsaatigalugu qanoq ilioruma pitsaanerussanersoq, qanoq arlaannik piareersimaannavit. Taava nerisakka aqunnialattarpakka unammisussaatilluta. Holditut ataatsimoorluarlugu unamminermi kusanartumik inerneqartittarlugit. Holdiulluta takutillugu. Mexicomiinnitsinni taanna takutinnikuuara holditut atasorujussuanngorpugut. Kalaallit Nunaanni angerlaratta malugivoq atasorujussuusugut. Taava tassa misigerusunnaqaaq taama misigeqqilaarlunga. Uku Grækenlandimi unammiartussat inuttassaat qanormita nassaarereerpisi imaluunniit suli isummasipaalaarpat qanoq inissisimavisi tassani? Tassami. Isumaga soorunami paalaarput kisianni immaqa qanoq uku, qanoruna. Kikkuusinnaaneri immaqa inissikannereerpagut. Taamaallaat ukua kingulliit qanoq piareersimatiginersut sungiusarnernilu ekstramik takutitsisoqarnersoq taanna sillimaffiginikuuvugut, isumaqatigiittorujussuugunarpugut kikkut ilaatissanerlugit. Aamma unamminermi takutippaa immaqa pissangarqattut kikkuussappat. Kisianni samlingi aallartinngitsorli immaqa ilimagisaqareernikuuvugut. Taava taakku tassa saqqummiuttussaassavagut unnugu. Eqqaallatsialaarpara soorlu Mikillusi ilaa forsvar. Aamma allatigut soorlu suut unammillernarsinnaasoraasigit taamatut unammiarnermi? Soorunami aatsaat misileeqqaarnerat arlaatigut aamma unammisartunut uatsinnullu unammillernartuusussaassooq. Nammineq aamma uanga eqqaamavara taamani U21-eqqaaleratta, VM-eqqaaleratta qanoq pissanganartigisoq aamma qularnanngilaq unammisartut ukua taamatut misigissasut. Nalunagutigulu aamma unammisassagut qaffasissumi aamma håndboldertartuusut. Kisianni aamma taamaakkaluartoq isumaqatigiinnikuuvugut baanimut iserutta tassa aamma Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammiartorpugut aamma takutitsilluarusuppugut qanorluunniit inissisimagaluarutta. Taamaattumik taanna aamma siunertaasorujussuuvoq arsartuninngaanniit. Una tallimanngormat ataatsimuualaarnitsinni saqqummiisoqarnerani UNICEF suleqatigalugu aamma eqqartungaatsialaarnikuuarput taanna, baanimut iserutta tassa aamma erfalasorput sinnerlugu aamma sassarpugut taamaattumik aamma tamannguarumaarpugut. Aamma arsartut tassa oqaluutilaarnikuuvugut una inuusuttut VM-erfiat ila inuppassuarnik malinnaaffigineqartarpugut klubberpassuit agentit allallu. Aamma ima piukkunnartoqarsinnaavoq imaassinnaavoq arlaat takutitseriataartoq. Tassami takutitassanik immaqalu pilerineqarlutik. Taannertaa aamma sillimaffigeqquarput kisianni eqqarsaatigivallaassanngikkaat aamma. Uagut misiginikuuarput qanoq arsarluaraanni pissanganartumik immaqa arsariaaseqaraanni aamma qanoq isiginiarneqarsinnaatiginersoq naak holdini immaqa oqaraanni mikinerniikkaluarluni nunami mikiniminngaanniit. Taamaammat neriuppugut uku nuannisarlutik arsariaasertik atorlugu VM-imut saqqummerumaartut. Tamatta nuannaarutigisussaavarput tanngassimaarutigalugu. Imatut oqarpallaanngikkaluarluta qasseriarluta ajugaassanersugut. Kisianni taanna aamma eqqaasara siuliani unamminerit tamaasa takutinniartussavarput qanoq uagut arsartugut sukataarsinnaatiginersut, qanoq tunniussaqarsinnaatiginersut, assigisaalu. Taanna eqqartortorujussuunikuuarput angutimmarillu. Imatut sanilliussinera aamma ajornalaarsinnaagami ingammik unammisassagut eqqarsaatigalugit nunat allat aamma eqqarsaatigalugu qanorlu Kalaallit Nunaat inissisimanera eqqarsaatigalugu. Taamaattumik taanna erfalasoorput sinnerlugu unammiarnitsinni tamannguarsinnaanerput, sukataarsinnaanerput qanorluunniit inissisimasoqaraluarpat taanna angorusutatsinni pingaarnerit ilagivaat. Soorunalimi unamminerit tamarmik ajugaaniartartussaavagut qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Taamaattumik aamma imatut taanngikkaluarlugu unamminerit qassit ajugaassavagut qassit taamaalissavagut kisianni qanoq takutitsisinnaanerput holditut arsartuninngaanniit sungiusaasuninngaanniit taannaanerpaavoq angorusutaq annerpaaq takutitsilluarsinnaaneq. Uanga Karl Christian ateqarpunga, Johansen ulluinnarni CC. Taava maannakkut 17-inik ukioqarpunga. Danmarkimi efterskolerpunga. Immaqa 9-iluat missaani ukioqarlunga håndboldeqarpunga. Taava maannakkut Danmarkimi efterskolinni saniatigut klubbeqarpunga, Håndboldakademi Ikast. Taava maani nunatsinni SAK. Uanga Pavia Lyngemik ateqarpunga. Nuumminngaanneersuuvunga. 2016-imi håndboldertulerpunga. GSS-imi klubbeqarlunga. Grækenlandimi VM-ertoqarnissaanut soorlu toqqagaariataassagaluarussi peqataasussaatut. Qanoq piareersimatigivisi? VM-imut toqqagaariataassagaluaruma efterskolimi atuarnertaa sapaatip akunneri marluk peqataassanngilanga VM-imut ilaarusukkama. Timikkut aamma ajunngitsorujussuuvoq sukataaginnissaq qasujaatissarnerit ingerlalluarlugit. Unammisassavut anginerujussuummata Kalaallit Nunaanni angisarluta taakani mikissagat. Paviallu qanoq piareersimatigivit? Piareersimasorujussuuvunga timikkut, formikkut, taavalu allatigut sungiusartorujussuuvunga. Toqqagaariasaassagaluaruma piareersimallunga. Sooq, ullup siuliani unamminissaq eqqarsaatigisarpara, kikkut unammissavakka, taavalu nerisat iluameertinnialaarlugit. Sooq, tipsitornanga tamakku allat. Uanga eqqumiikajaalerama piareersartarpunga takkutiinnartarlunga unammiinnarlunga, kisianni fokuseqartorujussuusarpunga assorujussuaq. Unamminerit tamarmik sooq sukataarfigalugit takutitsilluarniarluta anginerusussaapput immaqa nalunngereerparput soorlu. Pavia 20-nik ukioqarpoq immaqa soorlu. Unammisassavut 21-leeqqattut uanga 17-inik ukioqarpunga suliangajulliupput taava siunissami aamma sukasaatissatut unammiarput. Assut unammisassat tungaatigut angisoorujussuusarput nunani allani nalunngisartigut. Taamaammat uagut sukkanerput atorluarsinnaavutsigut sunaluunniit nunarput erfalasua atorlugu unammisussaat. Taamaammat sukataartussaavugut utoqqaassut. Taamatut nunarput sinnerlugu unammisartuussagaanni taamatut ukioqarluni. Suummita piumasaqaat ilissinninngaanniit piumasaqaatigineqartarpit? Uku kingulliit tassa timikkut nukittunissaaq taavalu immaqa inooriaaseq. Taakku tassa eqqukkusuttorujussuuvugut landsholdiuniarani qanoruna inooriaaseqarneq pitsaanerusoq. Soorunami aamma inuttut qanoq pilliuteqarnissaq. Ilaanni aamma nunatsinniiginnarluni kammalaatit immaqa nuannisalersut ilagerusuttuaannarnissaat taanna. Aamma aalajangilaarpoq tassami inummiittoq. Anguniagaqaraanni taakku immaqa aamma kingulliunneqarsinnaapput kisianni sungiusarnissamut atornerullugu. Taanna uku eqqunniarnera qanoq unammillernarsimavoq, anguniagakkagut uagut immaqa pingaartitagut eqqunniarnerit. Taamaammat neriuppunga uku inuusuttut siunissami landsholdi anguniarani taanna inooriaaseq pilliuteqarnissaq sungiusarneq. Ingammillu massakkut håndbold sukkatsikkiartorneq nukkassarnissaq aallartinnissaa. Taanna neriuppugut eqqulluarumaarlutigu massakkullu aamma programmini sanatitsinikuuvugut aamma ingerlateqqitassanik inuusuttunik aallartinniassagatta. Taamaammat taakku pingaartitorujussuuvugut tunniusimanissaq aamma peqqissumik inooriaaseqarnissaq. Taakkua pingaartitorujussuuvugut ingammik misilittagaqarfigigatsigu ila qanoq angusaqartoqarsinnaanersoq tunniusimagaanni peqqissumik inuusaqarneq aamma. Taanna pilliuteqalaarsinnaanissaq aamma nukittuffigigaanni angusassat suli aamma qaffasinnerulersinnaasarput.